Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq yawqnavluf-anr tiqpov partanq dzoerlar ma. Aqduimaf dzeurlar ngae, Miqyaer-euq Jarlif garkawv narhaq luf-eu 27 kawv byan yaf-euq mae. Teumirnae nymr pov-aq, 28 kawv tiqkawv-anr urler ma. Dzeurlar ngae, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif garkawv deuq-anr narhaq-awr nae, yawqghaq yawqnavluf guiqlanq saflar paw ghaq zalar taef-a laer noeqtmq ma. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer-euq garkawv khawf siqnya dzaeqlar-euq mae laer noeqtmq ma. Teumirnae, iqnan aqduimaf Yeqsur naef-euq khoertav baoq jav-eu garkawv-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu, dzawgeuf lar kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Garkawv heukawv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae maeqhu paw jav-eu garkawv pyeuf-eu mae. Aerkhawfni, aqduimaf garkawv heukawv-anr maqnarhaq siq khoer, aqdui dzawgeuf-eu gharduq narhaq paq-aer ghae-eu garkawv deuq heulof-aer jav-eu mae. Naef Saqdaq dzaq-eu dawr-eu loq-a lor. Naef Saqdaq miqzaq sheuq-awr zaqtsiq zaqtsu mr-eu baw-a lor. Naef Saqdaq aqgar jawr ta. Aqyawf ghawrmawr baw mae lor. Naef Saqdaq-anr ghaqler-eu aqsurghaq-a. Hawr nae, naef Saqdaq tsawrhaq-euq lafkhoer urlar nya mae lor laer, garkawv heudeuq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-eu gharduq, Yeqsur naef-euq khoertav baoq jav-eu garkawv heu-anr narhaq-awr dzawgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav yawqgar navluf naef jawr-eu gar tsawrhaqzaq jan-awr guvluf mae. Teumirnae, naef tsawrhaqzaq-anr maqya khaeq maqya khav maqya lavcawv ni, naef-anr sharju-eu laer arbawr uqmov doeni nymr nymr zaq tsov-awr damqnaeq lawrnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaqzaq naef-anr maqghaqler-eu mirnae, teulof-aer janrluf mrluf-eu mae. Aerkhawf, naef taf-aer baoq jav dzaeq-awr naef-anr ghaqler nya-eu tiq ghaq jawr mae. Teughaq-euq garkawv ngar yawqghaq yawqnavluf-anr jamaeq naeq ma. Yawmuir paq-aer narhaq de. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lannuiv baq paw Gaqdaqlar mirkhanq-anr irkeuv-awr, Yeqsur lan-anr nae dav dovlar ngae, naef yawjawf ur-eu tsawrhaq tiq ghaq luqbymr-anr nae dovlar-awr, Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq tsawrhaq-euq luqbymr-anr taef-aer jawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqnyaef dm nya, maqpaftawf taq nya. Smr cav nae paftawf taq-euq khawf gheu caev-awr, smr kawq nae janr taq-euq khawf ngawqkhaef mae. Tsawrhaq teughaq zanlarni tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjanr nya. Luqbymr deuq lafkhoer maqaer, gawqjawq gawqdur doeni maqaer, uqcif nanghanr maqtser pavni aqmyanluf gurluf-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-anr khawf khaqlo yur-awr nae jeq-eu mae. Yeqsur larluf-eu arcuiv garmanr kaq gar nae aqyawf yamawr ngae, Yeqsur jawrgar caevghae-awr, Yeqsur-euq maeqshi awv byav-awr uqduq tanq-euq mae. Aqyawf tersar yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aq jov-aer taf te. Nawr ngaq-anr taqkhaeq taqkhav laf. Ngar nawq-anr tanqsar ma laer aernaeq-eu mae. Nawr aq jov-aer myanr te laer Yeqsur aqyawf-anr narhaq ngae, ngamaf yawr myaq-eu mirnae ngaq-euq tsawrmyanr-aq armur laer ma laer aernaeq-eu mae. Gawqjawq khoerjawq-eu baqgha-anr aqzaf tiq maf gavluf mae. Naef khoerdeuq aqzaf khoermaf-anr bi ur-ir laf laer Yeqsur-anr tanqshar-euq mae. Yeqsur naef khoermaf tsawrhaq khoerghaq-anr nae bidov-ir-awr, aqzaf khoermaf-anr bi ur-ir-euq mae. Aqzaf khoermaf-euq naef urler ngae, mirtsaq baqgha paw saerka ghae-awr lan-anr gapuf saef jir-euq mae. Aqzaf khoerdeuq 2000 mawr byan-eu mae. Aqzaf bo-eu deuq meuq-anr caevghof ghae-awr, garkawv khoerdeuq meuq hawr-eu pu-anr jamaeq naeq-ir-euq mae. Khoermirnae, aqjox-aer pyeuflar-euq nga laer yasiq ni meuqzaq puzaq deuq caevhaw lar-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur jawrgar larkeuv ngae, naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq maeqtsoeq dm-awr jawrluf gar yamawr-euq mae. Aqyawf-euq nuima yawbae lof-aer par muiqkhof lar-euq gar hawlar-euq deuq yamawr ngae, guv duidui-euq mae. Teumirnae, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr nae dov-ir naeqlaf laer, aqyawfmaf Yeqsur-anr shar-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr irkhanr ghof-ir-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr arnavni ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf-euq garkawv, nawq-euq arjeuq arca deuq-anr jamaeq naeq-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq khoerghaq ghof-ir-awr, Yeqsur aqyawf-anr arnavni ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf-euq garkawv, mirkhanq khoerkhanq doeni tiqgar sar-iq tiqgar ir-awr, aqcawq-anr yawkhav-aer jamaeq naeq-ir-euq mirnae, yagaq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf zanqdui dui ler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq yaf-eu garkawv heu lafkhoer aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq heulof-aer jav mae de. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu heulof-aer jav-eu mae. Yeqsur-aq, naef Saqdaq-euq khoertav baoq jav mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Garkawv heukawv lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr, Gaqdaqlar mirkhanq-anr Yeqsur irkeuv ngae, naef 20 mawr ur-eu tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq-euq lmqbymr-anr nae caevdov lar-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-awr shar-awr aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer Zaqmar Yeqsur-or, nawr ngaq-anr maqya khaeq maqya khav naeqlaf ni, ngar nawq-anr tanqshar-eu ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef yawjawf-or, nawr tsawrhaq teughaq-anr nae dov-ir-awq laer Yeqsur aernaeq-euq mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, naef aqjeq mirnae Yeqsur-anr teunav nav-aer uqduq tanq tanq-aer yashar ju-eu ta laer aernar, ardanq bae ngae mq khoertav tiqgar jawr-euq mae. Ardanq bae ngae aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer mae. Mq khoertav jawr ngae iqbax mr-awr bi taedzae ka lef-euq mae. Teu taef-aer maqngeur, teu taef-aer maqlof ni, aqyawfmaf-euq gharduq shiqbuir lanma laeqhmq taq-awr aryamq keuvlar nar, aqyawfmaf-anr shiqbuir lanma-anr nyaef ur naeqlaf-euq ghaq Yeqsur mae laer siqnya-eu mirnae, aryamq maqkeuv lar-eu khawf, nawr ngamaf-anr khaeqle te lor laer aer-awr nae, Yeqsur-anr uqduq tanq-awr tanqshar-euq mae. Yeqsur-aq, naef-euq khoertav baoq jav-eu mirnae, aqyawfmaf Yeqsur aerdawq-anr ya narhaq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-awr ya tanqshar-euq mae. Naef Saqdaq khoerngae nae iqnan keuvni Yeqsur-anr guvluf-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu lafkhoer naef ur-eu tsawrhaq heughaq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqcawba naeq nya. Tsawrhaq naeq-aer maqjawr nya-eu uqtaf, maqya dzaq maqya dawr-a. Cawq maqbaw, maeqtsoeq khawf maqdm, nermyawvni jawr-awr, armawr kawf yawgav gav laer shaqluf gar Yeqsur siqnya-eu mirnae, naef urler-awr shaqluf-eu teughaq-anr ghawqshaq gaq-awr, naef taedov naeq-awr, yawoer lof-aer par muiq khof lar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni, mirtsaqzaq yawqghaq navluf-anr hawr-eu tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr aqyawf nae baetaq-euq mirnae, aqyawf yawr gaq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu jeq-aq, arsaq saq-eu maqbaw-a. Mqmaq maqbyav zarzir zifluf-eu mae laer aqdui siqnya-eu tsaq mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu mae laer aqdui aqjox-aer yasiq-eu nga laer aernar, garkawv heu lafkhoer Yeqsur garmanr kaq gar nae larluf ngae nae naef yawjawf yamawr ngaejawr, caevghae laf-awr Yeqsur-anr uqduq tanq-awr aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer Zaqmar-or, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer Zaqmar Yeqsur-or laer tersar yawkhav-aer gur-awr nae tanqshar-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Heugar hawngae jawr, Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu nga laer aqdui yasiq-awr yajan-eu mae. Oekawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, yawshuif bipyeuf lar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Garkawv heukawv-anr hawngae, naef ur-eu tsawrhaq heughaq tsawrhaq naeq-aer maqjawr nya-aer lmqbymr-anr taef-aer jawr-eu mae. Maeqtsoeq khawf maqdm, yawqha-euq ghawrmawr-anr ghawqshaq gaq-eu khawf maqsiq nyani, khaqlo yur-awr jeq jeq-aer jawr-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur lar-awr naef-anr taedov ghaq ngae, aqyawf-euq nuima yawbae lof-aer nanqyuni muiqkhof lar-euq mae laer aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nymr nawq-euq ghawrmawr aq jov-aer pyeufluf-eu nya. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr yawshuif janrpar naeqlaf maeq lor. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr yawshuif janrpar naeqlaf-euq gharduq yawshuif loq nya siq lor. Maqngeur nar, ngar lof-aer haiq-eu aqdzawq argan tiq ghaq pyeufluf-eu mirnae, Yeqsur khawf ngaq-anr maqgeuf mawf-eu paq laer noeqluf te lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer taqnoeq. Sanqpaq Yeqsur maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Smrcav smrcaer khawf bajiq-eu aqlaf lafkhoer irkeuv nar-aq, yawmuiq-eu micaer taedov nya-eu lof-aer, nawr aqyawf-anr jan-awr ghoe nar, nawq-euq nuima nuinoeq yawshuif lavpar naeqlaf nya mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq naef-eu baoq uqmov jawrluf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr yabuq-ir ni maqjanr nya-eu tsawrhaqzaq taef-aer pyeufluf-eu mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Naef urler-euq tsawrhaq heughaq-anr hawsher. Aqyawf tsawrhaq-euq lmqbymr-anr taef-aer jawr-awr, uqcif nan'ghanr maqaer ni gurgur-aer jawr-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya. Khaqlo yur-awr jeqluf mae. Maeqtsoeq khawf maqdm-eu uqtaf, tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr ni tov-aer jawr-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq naef urler-euq teughaq-anr naef taedov naeq-eu laer, smrcav nae khawf paf, smrkaw nae khawf paf-euq mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqdeuq ni smrcav baercaev smrkawq khawf ngawqkhaef jir-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf muiqlar nyani maqcawba naeq nya. Heugar durni, iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca lafkhoer nae oeka lef-eu tsawrhaqzaq deuq pyeuf-eu mirnae, iqbax anr-awr iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Iqbaxzaq yawqghaq navluf naef-eu baoq uqmov yabuq-ir ni maqjanr nya-ar. Tsawrhaqzaq aqdui-anr naef-eu baoq uqmov nae bibuq-ir nyani tiq ghaq-iq maqjanr naeqlaf nya-ar. Teumirnae, bermawq nyirpaq-anr ghoe-eu khawf gardanr maqtsoeq-a. Tiqjeq-iq maqcawba naeqlaf nya-ar. Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur taef-aer cawba naeqlaf nya mae. Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq taef-aer buq-ir nya mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq arghaer anr-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mae. Ardanq bae ngae, Miqyaer aer-eu, aqdui-euq arghaer-anr durni tsawrhaqzaq-anr baekar-eu laer aer-awr, aqdui-euq ghawrmawr heu aqyawf-euq arghaer-anr durni baetaq-euq mae. Aqyawf-euq arghaer-anr dur-eu laer aer-eu-aq, tsawrhaqzaq hawmawr luf-eu khoertav paw-euq arghaer arsaer heudeuq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer nae dawv-anr taq-euq saflar arsaer arghaer-anr aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer Miqyaer nae dawv-anr naeqlaf-eu arpoeq khav-eu saflar anr-eu mirnae, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-eu mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv-anr hawnar, naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur nae bimuiq bidzaq lar-awr, aqyaf 2000 mawr-anr bishir-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Yeqsur aqzaf 2000 mawr-anr hawr-eu nuijeq nuijer-anr gaq-eu navmaqtser tsawrhaqzaq-anr gaq dzaeq mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir saflar-aq, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf naeq-aer par khawf maqpar caev nya laer, Maqkuv sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 36 lafkhoer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq yawqha-euq ghawrmawr shiqshaq jir paw tafler ni taef-aer povluf mae. Yeqsur nae naef-anr taedov-awr aqzaf 2000 mawr-anr urler-awr, lan-anr gapuf saef jir-euq maqaer, naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq muiqlar jaqlar-eu gar aqyawfmaf yamawr-awr, ngamaf-euq mirkhanq-anr nae dov-ir naeqlaf laer Yeqsur-anr shar-eu gar aqduimaf yasiq yamawr-euq ma. Tsawrhaq heudeuq mrdov laf-euq jawqghaer-anr aqdui hawngae, naef nae paftawf taq-eu gar Yeqsur nae lavmuiq naeq-eu gar laqkhaq caer-eu navmaqtser, aqyawfmaf-euq aqzaf 2000 mawr shir-eu khoer navmaqtser sawr poeq-euq mae. Aqyawfmaf-aq, Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr uvlanr-eu navmaqtser, aqyawfmaf aqzaf maqya tsudzaq maqya tsudzaq gar khoernav maqtser khanqlanr-euq mae. Aqyawfmaf daef-eu saflar dawqkawq-anr yawbae pov paq-aer ghae-eu navmaqtser, mirtsaq khoertav tiqkhaeq tiq yamq taef-aer yadaef-awr yadzaq yadawr gar aryaer yur-awr taqhuiq-awr povluf-eu mae. Aqyawfmaf-aq, aqcawq-euq gharduq guiqlanq baw-eu jeq-anr sharnoeq-eu navmaqtser, smrmuiq smrbaw bawlar-awr, yawqha ghawrmawr yadzaq yadawr-eu gharduq taef-aer jeqhuq sharnoeq-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq-anr povpaq-aer ghae-eu khawf, tiqkhaeq tiq yamq taef-aer yadaef-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq-awr pov-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr saflar paw laeqhmq taq ghaq ma lor laer sharnoeq-awq de. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeqkawv tiqkawv-aq, Miqyaer nawq-anr aq jov-aer cawba naeqlaf-euq garkawv nawr aqcawq-anr ya jamaeq naeq mae. Yeqsur nae lavtaq ghaq-euq tsawrhaq khoerghaq nawq-euq maeqnan, nawq-euq maeqnan bi caw tae lef laf laer Yeqsur-anr shar-euq khawf, Yeqsur aqyawf-euq maeqnan maqbi oe-aq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawf bi ghof-ir-awr, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu garkawv aqcawq-anr bi jamaeq ir-eu laer, Yeqsur aqyawf nae, Yeqsur aqyawf naeq-aer maqbi oe caw-aq. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr irkanr ghof-ir-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr arnavni ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf-eu garkawv, nawq-euq arjeuq arca deuq-anr jamaeq naeq ir-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq teughaq irkanr ghof-ir-awr, Yeqsur aqyawf-anr arnavni cawba naeq-eu garkawv, mirkhanq khoer-euq lafkhoer aqyawf yawkhav-aer maeqnaeq-euq mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf zanqdui dui ler nya laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq nymr-anr ciqcurni jawr laer aer-eu maqngeur-a de. Aqdui-anr cawba naeqlaf-euq garkawv aqdui aqcawq-anr ya jamaeq naeq mae. Naef urler-awr taedov naeq-eu khoerghaq aqyawf muiqlar-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-eu lof-aer, aqdui khawf aqdui-euq gar pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-euq garkawv nawr aqcawq-anr maeqnaeq ir-awr, sarkir kamq maeqnaeq ma lor. Aqdui teulof-aer bimaeqnaeq-eu laer kakhof naeqlaf-euq mae. Nymr povdzawr-aq, naef Saqdaq-euq garkawv aqdui aq jov-aer ya dzawgeuf ta laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, naef Saqdaq aqdui tsawrhaqzaq-anr khoeqgeuf-eu, lavcawv-eu, diqsaef-eu laer noeq-awr oe-euq mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv-anr hawsher. Naef tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer jawr taq-awr, maeqtsoeq maqbi dm, tsawrhaq naeq-aer khawf maqbi jawrni, yawqha-euq ghawrmawr-anr khaqlo nae jeq jeq-aer bi lavcawv-eu mae. Naef iqnan jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, lavluf lavsaer-awr bicawv ir-eu maeqnan bi caw tae-eu laer gar yawkhav-aer mrluf-eu mae. Yaqyaer dawr, yakhawq dawr, yamar dawr, jirbaq dawr, javghaq suv, aqcawq-euq myawqkhoeq, aqcawq-anr lavluf lavcawv, aqcawq-anr diq, aqcawq-anr caedzaq, khaqmiq sheu, haiq-eu gar heudeuq bimr ni naef Saqdaq ghaq bifluf mae. Teumirnae nawq-euq ghawrmawr-anr lavluf lavcawv lar-eu naef-euq baoq uqmov nawr buq-ir mawf nar, iqnan Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-anr gaq-awr cawba-awr bibuq-ir naeqlaf taef-a. Aqduimaf naef Saqdaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer-aq arsaq saq ngae naef deuq shiqbuir lanma lafkhoer bi urler ni yawnaf-aer ghae ngae nae laeqhmq taq ghaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aqyawf Yeqsur-anr aq jov-aer tanqshar-eu nga. Naef anrler-euq tsawrhaq khoerghaq Yeqsur larluf-eu garmanr kaq gar nae yamawr-awr, aqyawf jawrgar caevghae laf-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-awr, aqyawf yawkhav-aer gurgur-aer aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aq jov-aer taf te. Nawr ngaq-anr taqkhaeq taqkhav naeqlaf. Ngar nawq-anr shar ma laer naef khoerdeuq Yeqsur-anr shar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu tiqnan keuvlar nar, naef Saqdaq-anr aqgeu gar khaeqnaeq khavnaeq-eu nga laer aernar, shiqbuir lanma-anr bi ur-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir khaeqnaeq mae. Shiqbuir lanma-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, naef-eu dawq-anr narhaq-eu deuq naef naeq-aer tiqkawv lof-aer shiqbuir lanma-anr ya ur-ir mae. Shiqbuir lanma-anr maqur-ir mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq laer ghaq bifnaeq-eu ma. Naef Saqdaq-euq garkawv aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, naef-aq, yawqgar navluf jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae ngae nae naef Saqdaq arlawr lafkhoer jawr-awr, erbav-anr murjur jurlar-euq lof-aer, tsawrhaqzaq lafkhoer khawf, tsawrhaqzaq lafkhoer khawf jawr, aqzaf-euq lafkhoer khawf jawr, aqzaf-euq lafkhoer khawf jawr-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur hawr-eu naef Saqdaq aqgeu ghaq bijawr mawf-eu nya. Aqgeu ghaq nawq-euq lafkhoer yawsanr bigeuf mawf-eu nya. Naef Saqdaq-anr bijawr nar, luq-ir saer-ir-eu jeq keuvle taef-a. Sanqpaq Yeqsur-anr bijawr nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu saflar ya-eu mae. Teumirnae, yawsanr heu nyiq ghaq lafkhoer aqgeu ghaq-anr bijawr te laer yawmuir paq-aer sharnoeq-awr nae tsergeuf-awq de laer, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae. Jan yawqde Miqyaer-anr bae, aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer